tsa batho ba bang be di phapama. Remember, go na le dintho tse ding tse re ha o tsamaya, go na le zone o tsamayang go yona, dintho tse ding be di phapama. And once dintho di go tswelela di bishop, ha dintho di tswa di gutlela back di lwantsha wena. Athe mara o tlamehile mosebetsi wa go tlo phumula dikeledi bathong ba bang ba le go bana. Re lose value ya rona re le bana ba Modimo. Hobane hantle le ha re utlwisisi value ya hore na hantle tla re bomang. O mmona hona ntho tse ding tse ngata tse di phapamisang. La o sa tle ho wena, let me tell you something. Toro ya hao e Modimo o fileng yona ke batho ba ba kae bo ba fileng 10 ranta ba ya for isi magwana o sena o bo sala o sena. Ke batho ba ba kae bo ba fileng tšhelete transport le bishop bo ba thusitseng. Mara ke batho ba ba kae bo ba ka di tšhelete. Mara o sala wena o le broke. Ke batho ba ba kae o thusi batho ba ba kae nna ha se wena ke ntho Modimo a ena itseng ka mona. Modimo o la itseng ntho e nngwe ka mona. E buile le bishop e le hore ha e fika go na le mo ikhuwa mafika teng. Ska ba nyika simple le go bane go ka bane ka go simple go. Let me tell you something. Familia wa hayo ba today, it is because of now to it's ka. Ha ba o fe bana na go tlo iketsa diteng. No, it is because of wa ba sukulisa ka ntho Modimo o fileng yona. It's too much. Abraham ana ya thabeng a nkile Isakanyana wa hae a nkile Isakanyana wa hae mme wa ka monna na wa tsamaya o nyelwa bona kotsi o nyelwa thaba ka mehwabadi o na le thatong ya Modimo ma bona le Modimo ntshwana ba ka go ikhomfela ka ena mmaki monna na ha nyelwa a tlaleletse ngwana hae ngwana tsa go tsa papadi patsi di ka e ka ntho ya sehlabelo a re ha le ye ke tla bona pele ke ipotsa bona confidence ya ntate o na le o phela o tlogela go motho lo bolaya ngwana hao mara still yena ntsa nyelo ba ipotsa gore na motho wa Modimo yo go no tletse eng ka hare go yena mara e ka re ke utlwa e ka ga ona bina mmina thoko mamesha e ka re ntate o bina mmina thoko a re ke tshepile wena le hara mahlomola ke tshepile wena bona go etsala mohlolo kuna wa fihla le yona na o ntile le David ntse re papa re ya kae bua ba papa ngwana ka go Modimo tla ipone ngwana ka Modimo tla ipone Jesus bua Modimo tla etsa plan ngwana ka Jehova tla o tla re bona bua Modimo o tla fa ngwana go tloloka one day mame ngwana yena ntate o tsamaya le ntate ba se ba le ka hodima thaba ko ngwana ka hona ntho e Abraham ana sa hlokomele khuma jwale a leta le ke ena go ntsha thipa ntate wa ka o etsa jwang mangwele a ngwaneng ke a shifta the whole environment go pudi le hlaimana go a le hlaimana mangwele a ngwaneng ana fakeng sena ke a shift environment gore phele mo ha ke ka dinaka sebakeng se sa plano ha ke ya ba go latela phele o fumana phele so bana ba hao ka ba toro ya hao bana beso e ditse tjena go wena se ka batla go mpua ke batho ba tlose ntwele yo wena ntwele yo wena mona kana go nngwe bana ba go ba bona ka wena le maki bana ba go ba bona ka wena ba metšhana ha o ntse go magela ditaba tsa batho ke tse tsoma mona tse ditho tse seng tsa gago o tshifisa le ditho tse tjena go tlolang ba gago hallelujah amen hallelujah bona le ditho tse dintse o sa tla Modimo di beile fela se close mara yona ntwe o tlo fumana hore hona le
mabaka tse ding tse reng ha e fihla e create mosebetsi ka ntse ngwana ka bile sekolo fe o mo hlokela lerato o hloleha ka gore mo fa ka go mo sokodisa o tlo mo lese mo manya o tlo metsa tsena ka ofela bona le dintho tse modimo a di beileng ka go se bophelo ba hao because of na a di entse a tseba gore mo di hatang teng o tlo create mosebetsi le kgotso sa le lahle ya ga ke bona ba fatshe nku ya sehlabelo kapa phelo ya sehlabelo ha e hole e ka mora hao ba dipotso gore o nka qeto ka ho dieta jwang bophelo ba hao it's a high time o phemise matsoho gore for batho ba o entseng hantle gore modimo ba tshwarele sena tlo tso hosta everything ka sefuba se sa seo se enough go ka hosta dilo tse modimo ba batlang go di etsa gape bona ba tlo tlamehile ba thuse ba bangata do you know go road mo ke la batho ba bangata jwang mara wena ha o tsebe bona le dintho tse ding tse batho ba di bonang mo wena tse wena o sa di boneng mara motho a ba sitwa go bolela go sena ga o bolela go bona ka go tlatlara mafono bona le dintho tse ngata tse batho ba di bonang mo wena dinsho ba sa boleleng tsona mara motho o taba ga le ka mo bolella motho o tlo tla go kgomoso mara wa e bona ntwena you set up ha o sa le lebeleng ba tswa di ba ha e sa le lebeleng ya go le kana la hosta dintho tse se bohlokwa go nona dintho tse se la tse di ma batla motesi le mo di step a go a still do ka le baka la dintho tse se tsa lona bona le ntho e nngwe fela ya Bishop e sa phazameng ka yona mo profeta bona le ntho e sa phazameng ka yona baloi ba sebedisa the spirits mara nna ke amotse the spirit ha ke iperekanela ke fihla ho batho ba kang ba lehlodi hobane ke a tseba hore ke tsamaya ka keshe ya spirit e seng the spirits ene kotsi ya memeya ha e kgone ho sustaina moya hobane meya hangata meya e a lwantsha jwale moya e ke ntshwereng o special haholo ngwaneso hobane o tshwere moya o tshwara di-spirit kgetho ke a go ba bone go kgetha o tshwara di-spirit o tshwara memeya short ha o batla o tshwara memeya is up to you mara modimo o kgethetse o tlile mona tlo batlana le the spirit ke yona eo etsang o be set apart ha o bone batho ba o lwantsha so ha o bone batho ka go hlwile so ba o tsekisa you are set apart ha o bone mathata a o fomarela so e ka wena mohlomong e ka o vinki ya mathata why you set apart ha o bone o sokola ka dintho tse o tseba modimo a ka di lokile pele mara no tsile ka di sa lokile o etsetseng in my life you set apart mabu tayo o dile ka nna tsa loka pele mara no tsile di o sokodisa ha di sokodisa hantle ntle di prepare tse tla mewa nna la o falega onjani sabeki ina bana na tani onjani sabeki let me tell you something let me put you to how I feel like onjani sabeki haisa dimi because naisali unfeeded kana kama kana fela so ntse maketsi tsikitsi so ha sana le le for now so kana ke konjani sabeki o ai mo because khale ke jani so ma ha ba o pepisa dibeke tsa lefatshe tsa bona tsa dintho tsa bona ba ntse ba bapalwa ba ne modimo kgala o pepisitse mahala so o ntho e thata o ntho e sa leng polo ya hao batla polo ya hao batla o tlo bona kotsi hantle re ito ya rona ka never re ito ya rona ka bona
ka re modimo a ka re fa matla a thiba ditsebe tse di-complain tsa batho a sustain a re fe matla mme madi a re fele a re jale e ka godisa ke mo tshepile gone ke mo a kutlwe ka bobare ke mo tshepile gone ke mmone mara ba ne ba leleka ba sa tsebe gore ba ne ba mphušetsa torong ya modimo sometimes ha dintho tse dintsi o hlola go na le tse dintse bulelang tlala e ka fihla ka lebele e itseng kgweding ena wa e tseba ntho wa e tseba go na nako e fumanang tlala e fumane e tutile go feta kgwedi tse ding itatolole dilo tso o fumana tšhelete e le siyo ko go hloka le thubong wa e tseba ntho but let me tell you something out of nothing modimo o batla go lekola pelo ya bona language ya go ke efeng ga o sena tšhelete modimo o feila go fa e ngata because of now wa sokodisa ga o sena tšhelete batho ba bangata ba fedisitswe ko bane o hloka mantswe a matle ga a sena tšhelete o bua ditsietsi sense of bophelo and o se ka lebala ke modimo ya lekolang dipele mara bothata ba gae go na le probleme ka ntho e one ba motho ya seng a fetoa a tlosa dintho tse ding gobane o na di tlosa maamerika o na tlosa bebelena go wena a batla go utlwa gona go ntso lebitso la ga ntse le le maatla ka nako a nkile ntho tsenana o ntsa pakelela wena go ntsa pakela motlha go tsa pakege kana re fosa investment ya modimo ka lebaka la gore re petletse re tswile tšhono ya modimo le mantswe a rona re a bua a go gawane le le go skase a ke gawane lo se a ke gawane dilo tse ngata di shopotse tse ding di a dimela sa go re na lo tshwana ntho tse se tse bona na lo tshwana ntho tse se tsa rona e manyeo re na lo tshwana dintho tse se tsa rona bona mo sa tlokeng fela motlhomong ba tsona ntho ke go gopola ga go sheba go paki bo mo ba ka go be ke mo ratang and I always remember you. Gona le mo modimo a la o tloela teng go kopana mo ke dintho ba mo tsa mo gopola na le sepatala o sa mo gopola na le sepatala mme o sa mo go ha o so mo modimo la tsa go nna le dintho tse palamang mona a batla pelo ya mosadi ona batla go bona o tla re ka mo a na le ka teng go na le batho ba bangata ba ile ba betshola bophelo mara pelo ya mosadi yona e profile gore